nusia thei kei. Ahi hang ka uppa ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksakte zong kem zo ding hi tua ni dong. Theme song na san hi. Manpha Sabbath sikul manpha, thusinna hun siangtho, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute, sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang nei na ding, sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hih hun khempeuh Kha Siangtho in hong ompih nadingin ah mimal kim in a lungsim kiamna nei ciat ni. Happy Sabbath tin nong sin masa ing. Ka kha sung tawntung simna bana bana Pasian tuni ama biakinn siangtho sa tu sak sei min Topa min thang sem ta hen. Panela ding lam makai ten na sak kholun na. Thu pula siangtho sa ni. Daniel lian 8 a neu 14. Zingsang le nitak biakpiakna 2300 vei a cin khit ciangin biakinnpi kipuah kik ding hi. Lai Siangtho sim tungtawn Topa'n thupha piaksak ta hen. Panna thu kisak dingin a Sia Sang Khe Kha Ciau hi ni. 170, Jesu hong pai ding hi. B flat. La i mu le i del lamin a sa khawm ni. misi a tho ding, i it i ngai i lawmte kimu ding, vantungah ei hong paipihna dingin Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding, hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Lungdam inla phasa un nuam ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding a mi siangthote, leitung lungdamna nuam pia suk ding hi. Bei ding hi lungkhamna, sinkhamnate, Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding, hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Lungdam inla phasa un nuam ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding thuciamna om hi. A telsa mihingte la to dingin, ngak in lawpin a kisa in om in. Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding, hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Lungdam inla phasa un nuam ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Kiamna nei ni. Lungdam ung Topa, na Sabbath siangtho nite nong musak a, tu-in zong lamkim lampam ah hong pai lai na tate om ding ahih manin tuate zong ko tawh kibangin na biakinn siangthote cidam takin hong tun theih nading lamkim lampam ah hong kepsak in. Tuni a ka zat ding uh hun le vai khempeuh a kipat pan a laizang a tawp dong buaina, nawkkak, nawngkainate om loin, a laizang a kipat a laizang a tawp dong nangmah Kha Siangtho in nong ompih a nong gualzawhpih ding lunggulhin ka Topa Jesu Khrist min suangin na khut siangtho sungah hun le vai khempeuh le ka lungsim ka pumpi uh a thakin hong ki-ap ung. Sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen. Kipatna thu ngensak Sia Zang Kha tawh lungdam hang. Tu-in ah gamdang tangthu om lo vat ahih manin ah tetti pang nuam a om leh a hong hi ni. Ok, Kai Lian Pia sam in ni ei leh gamdang tangthu. Gamdang tangthu den a, Thangthang pan ah hong hopih in ah, man tawh dar thum in hong khak in ah, khatvei ka sim hi in ah, honsan koih limlim in ka mangngilh leh hong en zarhzarh ning in ah, a hih thei bang hong sim ning, hong gen ning maw. A thulu pen, tuni pen February 29 hi in ah, kum li ciang khatvei hong tung. Tua hun ah Mission News gen khuan ngah ka hih manin nakpi takin lungdam mahmah ing. Pasian genna hi maw, tua a kiseh, nung nipi in ah bangmah kiseh kei ci kei. Nuamtak a hong pai ci ni maw. Bangmah ci in ah a hiang, hi mah ta se leh tuni 29 ni Sabbath tawh kituak ni lian ah hih bangin ah, kigin lohpi in ah Mission News gen khuan ngah ka hih manin nakpi takin lungdam ing. Mission News thulu pen lunglut huai mahmah hi, bang hiam cih leh kisilbuk sungah thu ngen. Kisilbuk sungah thu i ngen ngei ta kia guai. Kei bang ka dah mahmah, ka tua dan ah Pasian tawh ka kiho nop taktak ciang kisilbuk sungah thu ngen zel in ah, hih pen kei tawh kituak mahmah in ah Pasian gelsak hi cih phawk semsem ing. Tuni kei pen maw, Dante Marvin Harman hi in ah ka min pen, Spain gam maw, hi in ah Dante ci-in hong thei un, hong ciamteh un maw. Ka pumpi tungah tattoo dim in a om in ah, kei pen pawl dang pan Seven Days hong lut maw. Hi in ah, sapeng ah kei college kai in ah kum, tua pen ka kum khatna in ah, sangkah man pen kum khat euro 5000 ta bei. In ah, kei pen kum 36 pha in ah zi tawh ta nih tawh nei ing. In ah, kum khatna sangkah pen man ta in ah, kum nihna kah zom ding. A hang sangkhakpi sung tung in ah, sangkhakpi sung in ah ka zi ka tate vak nading le kum nihna ka sangsap ding pen ka zon zel, sum ka thalawh zel kul in ah, pawl dang a gamlapi a pai in ah laibu zuak kawikawi in ah, euro 5000 a tawm pen le ka zi ka tate ka vak nang sum ka thalawh loh phamawh kul zel hi. Tua ahih manin ah, sangkah sung lah zi le tate innkuante tawh kigamla in ah, bek tham lo in ah sangkah leng lah kigamla zel hi ciang a, sangkhak sungah nasep cih khong pen a haksa gawp hi khol lo napi in ah, i ding ah i zi tate tawh kikhen pen haksa mahmah, tua khat pen bang a, kei a dingin thuak lauhuai mahmah hi maw. Tua pen khatvei, sangkhakpi sungah ka sepnop taktak pen Jesu in kei hong itna thu gen ding, Jesu thuman thutakte gen ding, lungdamna thute pawl tuamtuam ah pai ding, tangko ding, mite gupna ngahsak ding, Pasian thuman thutak telsak ding cih pen ka ut hi mah ta se leh, sangkah ciang a sangsap ding om loh man a, tua ka ut khempeuh pen nusia in ah Pasian thu gen zo lo in ah na sem, laibu zuak kha hi ing. Maw, tua in ah, ciang Jesu in ah hih migina lo pa maw, pumpi tungah tettu dim a lamgei a vakvak pa bangci pianthaksak hiam cih pen mite theisak nuam ka hih manin ah, theisak nuam hi ing. A hang in ah tua hun pen ken ngah lo, bang hiam cih leh sang ka kah kul, sang ka kah nading a sum kisam. Sangkhak sunga thugen hun sung ding teng a laibu ka zuak kul. Tua in ah, ka ut pen gen kha lo keng, hih pen thu ngen ning ci in ah, khatvei nitak khat kisilbuk ah pai phei in ah, khukdin suk in ah, ka khitui luang in ah Pasian tawh ki-au ing. Topa aw, mi tampi scholarship na piak lam thei ing. Topa aw, sorry, kisilbuk sungah ka lut ciangin ah thu, hih dan a thu ka nget ciangin ah, Topa Pasian aw, ci-in thu ngen ing. Pongman in maw. A hang kisilbuk sungah lut in ah, thu ka nget ciangin ah, Topa aw ci lo in ah, Papa aw ci-in ah, kei le Pasian pen pata kizopna tawh kizom in ah kihopih hi uh. Tua pen kei a lihthah khat maw, kei zat den khat in ah, Papa aw, midangte scholarship na piak lam thei ing. Kei zong pia thei hi teh, kei zong pia in, ci-in ah, lungsim takpi sungkhia in ah, khitui luang in ah, ka utna tungtawn ah bangci a khansa lo e maw. Tua in ah thu ngen in ah, tua laitak awging khat ka lungsim sungah Pasian hopihna dan za in ah, kei nong um hiam maw, bangzah kisam na hiam, ka ci, hong cihna aw dan khat ka za in ah, euro 5000 kisam ing ci-in ah dawng kik ing. Tua awging ka zak pen, tua Papa tawh ka kihona, Pasian tawh ka kihona khat pen, tua bangci a, a taktak a hih dan a maitang kimuh dan a kiho dan a khansa in ah, euro 5000 ka sangsap ding na ngen ing. Tua ka kisil khit ciang a, sitting room ah pai phei in ah, phone ging in ah, ei lo, ka nu kiangah va hawh ding va pai phei ing. Ka nu kiang hawh ding ka pai phei leh ka nu pen na dam pha lo in ah, lupmun tungah, lupna tungah na lum in ah na om. Tua leh ka nu tawh kiho in ah, ka nu in ah, "Tawng aw, hong pai dih. Tuma kum tampi lai-a i inn uah, i gam mun khat a i inn lui i zuak pen na thei lai hiam? Tua pen tun a man na khang in ah, i zuak zah sang a val 5000." Ei lo, sorry. Den a ka sum nget pen, den a ka sum nget pen, awging khat ka zak, ka sum nget pen kum khat ai lo in ah, kum nga ai in ah ka nget, ka zi ka tate vak nading tawh ci-in ah 50,000 ka nget, 50,000 ka nget hi in ah, kum khat 10,000, 50,000 pen ka sangsap ding, 50,000 pen ka zi ka ta vak nading cih tawh, kum khat 10,000 ai in ah kum nga ai ka nget, tua awging tawh maw, den a Papa tawh ka kihona tawh, den a hi in ah. Tua leh kei hong tua lampi bel thei lo, koi pan ngah ding cih thei lo, ka laibu zuak tawh lah haksa ni khat a tawmtawm a kingah bek. Tua 50,000 ngah leulau ding cih pen koimah pan lampi ka ngaihsutna lo ngaihsun thei lo. In ah ka nu kiang pai in ah, ka nu in ah, "Tawng, pai dih, tuma a beisa kum tampi lai inn mun i zuak pen na thei hiam? Tua pen a man na khang in ah, hong lei ding pan ah phone hong call in ah, i sak zah man sang in ah 50,000 a van kong pia ding hi, hong ci hi. Hong cih khit phetin nu nanga pakin kei kisilbuk va pai pak ning ci-in ah, kisilbuk pai kik in ah, lungdam kohna, kihona khat, Papa aw lungdam ing, ci-in ah a masa in lungdam kohna, Pasian tawh kihona khat nei leuleu in ah, 10,000 hong ngen ding hi leng nong pia zo diam, ci-in ah ka kiho hi. Hong pia zo mah ning ci-in ah hong gen leuleu. Tua leh tua 50,000 pen i cancel a, sorry, 50,000 pen cancel a, teng khat tawh i laih thei diam ci-in ah, Pasian kiangah ka kidek bawl maw, zi sit dan a. Le bawl, Pasian in, sorry, hih pen kingah nawn lo hi ci. Tua leh Pasian in ah kingahsak nawn lo. Tua leh mailamah hih munah bang, ken zong Pasian kiangah mailamah nangmah tawh kong upna ka let zawk theih nadingin ah hong huh in ci-in ah thu, Pasian tawh kihona ka neih khit ciang ka nu kiang pai kik in ah, ka nu kiang ka tung phet ka nu'n bang ci hiam cih leh, Tuang aw, hih a val 50,000 pen na sang sap dingin, na sang a cian laiteng na zop zawh nadingin koih in ci-in ah, ka nu'n ah bangmah ka nget ma-in ah hong pia pah hi. Tua panin ah, Dante in ah, ken ah ka kum nihna kum a kipan Pasian in ah i up ngam zahzah hong pia thei hi cih teltakin ah tua kum in ah ka sin kha thei pah hi. Tu quarter Sabbath 13na mission sumpi pen Spain gam a om college ah hih Dante te dan a pilna sin, sum kisam mahmah, Pasian thu tangko nuam in ta se leh sum a nei lo, tuate huh nading a i sumpi pawlkhat pen tua pai ding. Ahih manin ah, sumpite a tampipi khia ni, gamdang a om sanggamte tangthu i zak ding tua teng hi inteh, lungdam. Gamdang tangthu kitin taka gensak kei leng pi tung lungdam hang. Tu-in ah la pawl Sia Thu Mung ten kuasam in ah sumpi donsak ding a tu Ngaih Cing le Haupi. Hong apsak ding a kei lianpi mah ciau hi ni, gamdang ate a ding tawh. Hello, hello. Hello. Tuni-a kong sak ding uh la pen Peter Vocal Band te Hum a cih maw? Tua hi in ah kam tuamtuam sa nung ei. Tua in ah zan om lohna in tuuno ni bang a tanna mun hi cih maw? Tua lai-ah Topa in maitaisan ngak hi cih la hi ei. Thei om le hong sakhawm ni aw. Home is where the heart is. My heart's on home. Though I never really had one to call my own. Now I've been given the key by the carpenter of Galilee. With interest paid, the title's made to me. Home, where there is no night. Home, where the sun is alive. The place I've been dreaming of so long. But his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Everybody dreams of going home, it seems. Lately I am no exception to the rule. Home is so much more than windows, walls and doors. So warm embrace and smiling face is waiting you. Ooh, home, where there is no night. Home, where the sun is alight. The place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Home, where there is no night. Home, where the sun is the light. The place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. When my journey's over, I am going home. Topa'n thupha piaksak hen. Sumpite apna nei ni. Topa Pasian aw, tuni-in ah Sabbath ni siangtho in ah kote ko pumpi bek uh hi loin ka neihsa sum tawmkhatte Topa Pasian kong ki-ap uh hi. Hih sumpite in Topa Pasian aw, Spain gam a om college khenkhatte in ah Spain gam a om college tang naupangte ading huhna kizang ding a, Topa Pasian aw, hih ka sumpite hangun Topa Pasian aw, pial na sin dingte in sin thei in Topa Pasian nangmah nasepna bawlnate nangman lawhcinna daupaina teng pia in, nang khuamial gamte Topa Pasian khuavakte puak thei in, Topa Pasian aw, nangmah mite ading kizat kizekna lawhcinna daupaina le matutna nangmah gamtang zaina theih semsemna nangman thupha piaksak ngiat ta in cin, muadang suandang nei lo na Tapa Jesu Khrist min suang i sun khempeuh na khut sung kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. La hong saksak Sia Thu Mung ten kong lungdam hang. Tu-in ah khan kikhenna naupangte Sia Sima ten makaihsak la, upate Sia Thu Mung in makaihsak la maw. Halleluiah. Topa in ah ei teng hong tuam it ci ding hiam, ahih kei leh ei teng in amah tuam it ci ding hiam, thei khang mate. Pasian ei teng hong tuam it hiam, en amah it deuh hiam? Ei teng ama biakbuk suangkai tua ahih manin ah biak Pasian tawh lungdam ko hang. Topa in pahtawina khempeuh tang masa ta hen. I lawmte tampi tak un mahmah ding hi maw? Un mahmah om ding hi, hong kihel thei lo kiau. Mate. Ai kei lah ut khol lo zong om veve thei maw? Ut khol lo. Tha dah e cia. Ut lo lo zong om mai thei. Bang le bang le. Vai haksa le launa lina tampi kawmkal ah ei teng ai thei sun teng Topa biakbuk tung bek lo in ah ama kammalte kikumkhawm thei ding man nakpi takin ah mi hampha hi hang. Mate, Topa in hong tuam it a, en zong amah it diak hi hang cih pulak nuam masa hang ei. Hai le guai, Topa kammal Lai Siangthote kikumkhawm ni. A makaite a thei pen cih zong lo in mate, a makai ding kiseh i ciangah a kimakaih hi na, Topa kammal i thuthukte mate i theih bangbang kihawm sawn ciat ni mate, ci-in ah Jesu min tawh kizawn hang ei. Tu quarter lesson pen Daniel bu sung hi na, pawlkhat ten zong a sim nop khol lo ci ni maw? Ai kei le sim mun khol lo, a Daniel tangthu ciang bek kisim in ah a ban kisim lo e. Mate, Daniel tangthu ciang bek in a dang teng ki-awlmawh khol lo mi tampi om lakah en, hih thuman thuthukte genkholhnate tunin telkheh ding manin maw, ei genkhawm ciat ni cih kizawn hang ei. Hai le, a diakdiak a tu kal ah i thulu hong gen ning in, i thulu i gen i sim ciang ai kei a leh i lesson buppi a huam a i et ciang bang hong gen nuam hiam, a deihna a laigilpi bang hiam cih maw, genkhawm ni ei. Tu kal i thulu pen lesson kua nai ta in ah, kha thum mate, kha thum a quarter ci-in ah Mangtai i kawm hi in cin mate, kha thum ciang quarter khat ci-in ah, tu quarter kha thum sung a i sin lesson 13 lak pan kuana hi a, i thulu in ah kihhuaina pan sianthona ah, kihhuaina pan sianthona ah. Nungkal le bang hi pak a le mangngilh zen veng aw. Nungkal a pen meiphual pan bang hi pak a hi. Kuan thei. Nungkal a pen huihpi tuihual lak pan van mei lakah ci dan khat hi mate. Tu kal a pen kihhuaina pan sianthona ah. Ei, i thubulphuh simkhawm phot ni, tua leh i thu laigil phawk pah ni mate. Thubulphuh pen Daniel lian 8 a neu 14. Daniel a lian 8 a neu 14. Lai Siangtho lesson nei lo i om khak a leh Lai Siangtho zong sim ni na. Daniel lian 8 a neu 14. Simkhawm dia guai. Khat, nih, thum. Zingsang le nitak biakpiakna 2300 vei a cin khit ciangin biakinnpi hi. Zingsang le nitak biakpiakna 2300 vei a cin khit ciangin ah biakinnpi kipuah ding hi. Tua leh i thulu le kihhuaina pan sianthona le hih Daniel lian 8:14 thubulphuh Lai Siangtho mun i sim teh, tu kal i lesson i a gen noppi pen in ah, i Lai Siangtho sin i a gen noppi in bang hi ci-in ah tel i hia le guai? I tel dan, a deihna, kihhuaina pan sianthona cih ciang a bang gen nuam a bang hi ding a hia le? Genkhawm ni guai. Nupite deuhdeuh bang hong kihel deuh le ut deuh hi hang ei. Ko bang ka hih theih zah uh a nisim a lesson ka innkuan a sim kei maw, in kigen kei, kikum kei na. I gen sim a lawmnu a sang kah i tei a, Sunday ni bang hun hong piang ci ka dot leh phawk vat lo maw, ka phawk vat lo, a thei lo bel lo sam maw, phawk vat lo. Liannu, nang bang hun pawl hong piang ci na le Sunday biakpiakna pen upmawh zong kingah ei, dan kipia vet lo di. Bang hun pawl, tuma kum bangzah lai? Sia Mang Bawn zong khat via gen kha hia le, gen kha lo. Gen kha lian kei mah tawh. Tuma kum 1700, ok. Ei, tua bel Den ciang di hia koih phot ni. Hai leh i thulu ah en ki, thubulphuh ah en ni aw. Biakinnpi pen kipuah ding hi ci kiang kuang in ah i lesson Lai Siangtho in ci ni mate. Ai hang a Mang lai le a Kawl lai ah kisawp siang ci dia buai a mate. Kisawp siang. Mangten cleanse ci dan mate, Kawlten ah sicaw, sicaw tohtin ci dan khat a Kawl Lai Siangtho ki-at in. A gen nop a kibang ai hang en a cik zaw mah kideih ngaungau se maw. Hai le, tukal i lesson ka tom kai mahmah ciang a, minute 5 khawng ah zong zo thei kai, ka tom kai mahmah ciang. Bangci tom kai ka hiam cih leh, a simten thei dihte maw, kihhuaina pan sianthona cih pen. A khatna ah, tukal i lesson in ah Daniel a lian bangzah sung ahi? Daniel a lian 8 sung. Daniel a lian a vekpi a bangzah ciang om? 12 om maw? 12 lakah giatna ciang tung ta, bangzah cian lai? Li bek cian lai. Ok. Hih Daniel lian 8 sung i tom kai mahmah ciang a bangci hong suak ka hiam cih leh, a khatna ah kineu a cih khat maw? Lai Siangtho sungah zong om in ah, kineu hi in ah, tua kineu in ah bang hih ding hiam cih leh, Pasian mite a bawlsia ding, Pasian biakbuk a langdo ding, tua vangliatna nei khat lim la ci ziau ni mate. Tua kineu i cihna a khatna, Pasian mite langdo ding, Pasian biakinnpi biakbuk langdo ding vangliatna a ngah mi khat ahih kei leh gam khat lim la hi. Tua pen i genkhiat ciang ci ni mate, im nawn lo i genkhiat ciangin ah, milim bia Rome le mate, tapidaw Rome. Tapidaw suah ma zong tua milim bia Rome in ah Pasian mi siangthote bawlsia, tapidaw hong suah khitte zong bawlsia veve. Tua pen a khatna, a nihna ah bang hong zom leuleu hiam cih, tua tawh kisai in ah den a i gen biakbuk mate. Tua biakbuk hi in ah, hih biakbuk in ah, biakbuk kisiansuah ding hi cih i thulu ah, i kam ngah thubulphuh ah maw, biakbuk kisiansuah ding hi cih hi in ah, hih biakbuk in ah tanglai a leitung a kilam biakbuk hi in ah, tua pen a kimawk lam hi lo in ah, Paikhiatna lian 25 mah hi mate. Mosi tungah Pasian in tua mual tungah kong lah bang tektek in lam in ci in ah, vantung a om original pen Mosi in a copy hong bawl hi in ah, tua lei biakbuk hi in ah, a diakin, Mangten atonement, Day of Atonement ci in ah ei pau a i genna tuamtuam om in, kilemna ni a ci zong om, mawhsut ni a ci zong om, tuamtuam ci ni. Tua pen i lesson a dei nihna maw? I tomkaih ciang a khatna kineu, kineu in ah Pasian mite bawlsia ding, Pasian biakbuk langdo ding, tua langdo ding gam khat, vangliatna nei khat lim la hi, a min tawh bang tawh genkholhna le tangthu, leitung tangthu tawh i gawm tuah ciangin ah, milim bia Rome le tapidaw Rome hi. Tua a zom in ah, hih biakbuk hi in ah, biakbuk siansuahna hi in ah, tua pen vantung a om bang tektek Pasian Mosi tungah lah hi a, tua pen in ah, a diakin hih biakbuk tawh kisai in ah kum khat a khat vei ta siampite siangtho pen mun a lutna, tua siansuahna, mawhmaisakna, Pasian tawh kilemna ni tua lim, tua thu hi in ah, tua teng hi ziau i lesson a tom a. In ah, a diakin hih lesson Daniel 8na tu tunga i sin pen ci ni maw? Daniel in ah mangman ci di maw, mangmu ci zaw di a le. I bang ci tel a, a mang a man a mang a mu hi zaw a le. Bang e? Mangmu. Daniel bang hun pawl cia le hih a muh pen? BC 548, 47 lai maw? BC pen a tam pan kiam ci ve ang maw? Lai Siangtho siamte le tangthu siamte in a kikop to teh leitung pen piancil a kipat cil in i cih pen 4004 kim pawl hi ding hi ci mate. Seventh Day te bek hi lo maw? Tangthu siamte le Lai Siangtho siamte in ah 4004 pawl a leitung a kipat cil in a cih pen, leitung le vantung piangsa i cih pen hong kipan in ah 4004 pan hong kiamsuk, kiamsuk, 4000, 3000, 2000 bem, Ci ni ei, mate. Bem a tun ma, 547, 8 lai-a Daniel in hih, Daniel lian 8 pen a mangmuh hi ding hi. In, Daniel lian 7, 8 pen a taktakin a cihnop kibang pian hi inah, maw, a kammal dang le gentehna dang hong zang ci ni. In, Sunday ni sinna khatna en ni aw. Sinna khatna en leng, tutal le keltal. Bang Lai Siangtho sungah om mah maw le tutal le keltal? Om mah ia guai. Tutal ci hong, keltal ci hong Lai Siangtho sungah om mah ia le. Tutal le keltal. Dena i gen, Daniel lian 7 le 8 pen a kibang pian hi inah, hih tutal le keltal inah, a tu tektek, a kel tektek hi lo inah, khiatna nei mate, lim kawk hi inah, Daniel lian 7 sungah bang tawh genteh hiam cih leh, sapi hi inah, sa siang lo i cih vive, mate, Lai Siangtho in siang lo i cih vive, humpi, vompi, sahang, a min kithei lo, a kihtakhuai sapi cih bang mate. Lu tampi a nei, cih bang hi inah, tukal leuleu tak cianga, tutal le keltal hi inah, sa siang tawh hong zang sese hi. In sa siang tawh hong zat sese in a hang pen inah, tukal a lesson in a sut nop bulpi in dena, biakbuk mate kum khat a khat vei ta. Siampite siangtho pen mun a lutna tawh kisai ahih man inah, a hua a gen nop kibang napi inah a kammal zat le a gentehna zat cianga biakbuk thu ahih cianga sa siangte zang sese maw, tutal le keltal. In, tutal le keltal amau a gawhkhop hun uh ci inah hih tanglai in maw. Tanglai inah bang hun beka hih khawm uh hiam cih leh, biakinn ap ciang le tua, dena i gen mate kum khat a khat vei ta a zat uh siansuahna ni, kilemna ni, mawhmaisak ni, mawhsut ni a, tua ni bek inah go uh hi cih hi. Hai le, hih tutal le keltal i tel nading inah Lai Siangtho sim ngiat ni guai i vek a, phone pan zong sim ni. A mal mahmah thupi sak phot ni. Daniel lian 8 neu 20 le 21 simkhawm diam? Daniel lian 8 a neu 20 le 21 simkhawm dih ni. Daniel lian 8 a neu 20, 21. I mutana. Hai le. Khat nih thum. Na muh ki nih a nei tutal pen Media le Persia gam kumpite a cihnopna ahi hi. Keltal pen Greek kumpi gam hi a, a mit kikala a po ki pen kumpi masa pen a cihnopna ahi hi. Tua ciang sim ni. Kitel mate, Lai Siangtho in a khiatna tawh na gen pah ziau hi ve, dot kul nawn lo. Tua na muh ki nih a nei tutal pen Media Persia, Medo Persia hi inah, tua keltal pen inah Greek hi. Tua kipo masa pen inah kumpi masa a cihnopna hi. In, tutal le keltal pen tom gen mahmah leng, dena i gen a bang hanga, hua khatvei lai-a vompi le kamkei tawh genteh napi in bang hang tu tunga, mate sa siang tu le kel hong zang se hiam cih leh biakbuk thu sut nuam hi cianga tua hong zang hi inah, a hang a gen nop uh tua thu nei, a vangliatna nei pen kibang maw. Tutal pen Medo le Persia kumpi limla hi inah, keltal inah Greek hi ci inah Lai Siangtho in gen ngiat inah, leitung tangthu ah zong a om ngiat, kuamah sel theih loh. Mate, kamtung nuntuh khawng tawh kingah lo, thuman taktak hi cih pulak nuam hang. In, tangthu ah mate, khangham kum cingsa tena sangkahna tamzaw na sangkah ten sin dih teh. Hih Greek te pen leitung tangthu ah mipil masa kiciamteh mate. Lai tamai sung khawng ai sin. Socrates cihte pawl ai na. Tuate pawlpawl hi na. Greek te hong hat mahmah in ah, amau a hatsak penpen kua ci hi, tangthu sungah Greek te a hatsak penpen Alexander, za ngei hang mate. Alexander, galkap mang hi tuak zaw mate. Galkap hi na, bang hang si cia le sihna. Zu tam lua. Taktak maw? I theih nop a le tun nong Google a mai cia Google ah at ziau leng maw, Alexander the Great ci-in at leng, tua kum a suak, tua kum a si, tua teng a galdo hong dawk pah ziahziah dei ve, seven eight tai lo maw, leitung i neih ci ni. Inah a sih hun pen bang hun cia le, BC 323 mate, BC Jesu suah ma lai maw. BC 323 kum, June kha 13 ni-in ah si hi, Babylon ah. Amah Greek ahi zenzen hang aman tua bang ei a, Medo Persia te a vek a zo ahih ciang maw. Hih Alexander tangthu pen a kigen ciangin ah hun tua hih lesson ah zong om in, keltal ci-in ah hat lua mahmah in, leisik kha lo ci ven maw, Lai Siangtho ah. Leisik kha lo ci-a hat lua ci nopna hi-in ah, hat lua mahmah in ah hun tomno sungah leitung phellang la zo hi ci. Inah phellang la zo inah a paipai ciang a galsim ding bei ta i ciah kap ci zen lo hi mate, tangthu sungah. A gualzawh dan, a manlan dan, galsim ding bei ahih ciah kap. Galsim hat lua, siam lua. In, a galsim ding bei ahih ciah awl hi ve mate. Zu tam dawn lua in den a gen mate. Nattun ci diam, pneumonia ci diam mate. Tua tawh si, cisa nat khawng ci mai ni. Tua tawh si hi, BC 323 kum inah, June kha 13 Babylon ah si maw. In, i gen, hih tangthu hi inah a piang taktak hi inah, Babylon bang pen a piang taktak hi inah, tanglai ah Babylon mun pen tuhun ah koi lai ci hi. Tuhun ciang Babylon mun pen tu laitak inah, tu laitak Iraq, Medo Persia pen Iran khawng hi tuak mate, aina le Sia Khupi. Tel dan tawh kibang na. Ha? Medo Persia pen Iran hi in, amah kinai pian lel uh mate. In, ciang Greek zong tun zong om lai ci ni maw. Greek pen tun zong om lai mate. Inah tangthu taktak, a piang taktak Lai Siangtho sungah zong na om hi inah, hihte gen leng sawt lo khan ci inah. Tua khit ciangin ah hih lesson i a gen nop Sunday sinna tuutal le keltal tawh kisai inah, den a i sinna a ban zom kik pak dia, 20 ciang i ven maw? 21, nih nih i sim kik diam? Nih nih sim ni aw. Khat, nih, thum. Kipo masa pen a kitan khit ciangin a nunga hong po ki lite pen tua gam panin kumpi gam li hong piang ding cihnopna ahi hi. Ahi hangin tua gamte ahih leh a masa pen kumpi zahin thahat kei ding uh hi. Kitel mahmah lel mate. Tua kipo masa pen a kumpi masa cihna hi a, ahi hangin a thahat pen laitakin tua ki hong kitan inah mate, kum 30 le kum 2 khawng pha pan ci mate, Alexander a sih a, naupang mahmah lai. A gentehna lian nute gual khawng mai lo dia ci zen leng. Lianpite gual hi zaw sam in cia mate. Kum 30 le kum 2 a phak a si inah a thahat mahmah laitak a kitan inah tua khitte a nungah ki li hong po inah tua ki lite inah tua, bangci ding hiam, a masa ki zah in thahat lo hi ci inah. Tangthu tawh i kante tom gen mahmah leng. Tua Alexander, galkap bupa ci mai ni maw. Hong sih tak ciangin ah a gam pen phel li hong kisuah inah a galkap mang lite inah hong uk inah mate, Greek gam pen phel li hong kisuah inah gam li hong kisuah suak mai ve maw. Inah tua galkap mang lite lakah khat pa kua hiam cih leh Antigonid ci khat mate. Amau i aw, a manin zong ging simsiam kha inah Antigonid a kici khat pa inah Macedonia teng uk mate, tun zong om ci nei, Macedonia i cih maw. Tua teng uk inah Greek gam phel li suah inah Antigonid inah Macedonia uk inah a nihna, Attalid a cih pa khat inah, galkap bupa khat inah koi teng hong uk hiam cih leh Pergamum mate. Pergamum a cih mah teng hong uk inah Pergamum pen Mangmuhna sunga mate, a lian 2 maw, 3 sunga mate, tua pawlpi sagihte lakah kihel inah hua Middle East teng mah ci ni maw. In a thumna pa Ptolemaic mate. Ptolemaic inah Egypt uk maw, tanglai ah Mosi te hun lai Egypt om, tun zong om. Egypt uk inah tua khit ciangin ah a lina pa Seleucus inah Syria mate, tua teng uk hi. Tua pen leitung tangthu om inah, tua ki a hat pen laitak a kitan inah tua khit ciang hong po ki li teng, tua teng hi. Tomin ci ni ei. Inah Tua hi leh tuutal le keeltal ah gen kik ni lesson. Tuutal pen bang, ahih kei leh kua ahi, i lesson le Lai Siangtho a i et teh. Kua e, bang e. Gen ni, gen ni, gen ni. Tuutal kua, ahih kei bang. Ngai Cing nang gen ziau sin lawmte kiniamkhiat thei lua. Tuutal pen Medo Persia, keeltal pen Greek hi, mate. Nebuchadnezzar kumpipa mangbatna tawh kibang, Daniel lian 7 a humpi, vompi, kamkeite tawh kibang toto mah. Hai le, hih sungah, tua ciangah i a thupi gen khak loh tampi om dei teh. I gen beh nop, ahih kei tel lo i dot nop om na. Hih sung ciangah kikup ding. Om nam. Hih khat veivei tom kaih lo liang thei, nawh pai lo liang thei, kai cia pawlkhat kinusia thei zel e maw thupi. Tuutal le keeltal thu tel hang mate. Bang hanga sa siang na zang se hiam cih leh biakbuk thu gen nuam i ciangah Day of Atonement mate, kum khat a khat vei ta lutna thu gen nuam i manah na zang hi na. Tuutal pen Medo Persia hi na, keeltal pen Greek hi. Mate, ahi hangin ah, a Greek sungah zong tua ki khat hong po masa na, tua pen third pen hi na, a hat laitang kitan hi na, nua ki li hong po hi na, tua pen a galkap mang li teng hi a, tua hi na Greek gam pen phel li hong suai na hong uk uh hi. Alexander pen 323 kum, BC 323, June kha 13 in ah Babylon ah si hi. Third pen laitakin ah. Mate. Gen nop om nawn kei mate, sinna khatna. Sinna nihna en ni ei le. Sinna nihna thulu bang a le guai. I thulu. Kineu hong piankhiatna ci maw? Kineu. Kineu gen pen Seventh Adventist te bek hi pian mah, dangten kigen lo, gen tak sa lua, neu sa lua hiam a. Kineu hong piankhiatna. Dena teng tawh kizom hi na. Ei tel dan a ci ziau ni le. Lesson sim khin, sim man lo ten zong, i pawlpi group ah zong kei hong khah kei na hanciam taka, a baih bel baih mahmah sam a khah kik bel. Forward bek hi ziau in a copy, copy and forward suk in a, Sia Kham Bawi genna tutung a kician mahmah e maw. In, ngai hamtang leng kisik om het lo hi. I theih loh ahih kei leh i phawk khak loh mate thu manpha tampi om in. Kineu i cih limlim pen en bang ci hia le, bang hiam ahih kei leh kua hiam? Bangin vawh i hia le kineu pen? Lian Sing nang za ngeina le. Kidong mawngmawng ni. Za ngei lolo ci ni maw? Sia Thang Khek hilh pak ve le hehpihna tawh. Kineu cih pen tua hi a tom in e. Alexander pen kineu hi nai lo. Ki khat ci hi maw. Kumpi ka cih ciang he. Kua hiam, ahih kei bang hiam. Tua hi. Kumpi ahih leh tua kumpi cih dan. Papa Rome. Guhdawk liangman gen leng pen kineu in ah dena i gen, i gensa mah hi na, milim bia Rome lah hi, tapidaw Rome zong hi. Bang hiam cih leh a gamtat uh kibang ahih ciang maw. In tua Nebuchadnezzar kumpi mah mangmat tawh a kibang, hua taka sapi ki 10 nei sapi tawh a kibang ci ni. In, hih Daniel lian 8 ciang kineu tawh hong gen leuleu maw. Milim bia Rome le Papa Rome zong hi na, tom gen mahmah le hang. Hih Daniel Lai Siangtho pen, bangci dih, pilna zong a kisap veve na ciang khat ah maw. Pau nam nih tawh ki-at se ci ei ve. In, a masa na Aramaic pau ci ni mate, tua hun lai-a Babylon te pau maw. Tuate lai tawh ki-at in ah, 8 pan, a lian 8 pan a Hebia lai tawh ki-at leuleu. Ci dan a kiciamteh. Tua ciang pau nam nih tawh ki-at se. Daniel in ah ama hua teng ah, ama, Babylon te sungah a vangliat laitak i ciah Babylon pau bek kizang a i ciah Aramaic pau tawh ki-at inah, tua pan giat panah Hebrew lai tawh ki-at inah, tom gen mahmah lehang. Tua ahih maninah Hebrew lai pan i et toto tak cianginah, hih i lesson atte inah themcik khat atkhial pianinah ci ni maw, atkhial pianinah, tua Sunday ni-a zong, Sunday sinna zong, tua keltal pen Medo-Persia kumpi hi inah cinah atkhial e maw, atkhial ci ni, a thei lo ken cin atkhial hi cinah. Hih zong atkhial pianinah, hih kineu pen koi, lesson a atna bang ci hiam cileh, ki li tengin vantung huih lite tungah a kizelh khit ciangin, ki khat tung pan kineu dang khat hong pokhia hi cinah geninah, a gen dan hileh dena Alexander galkap mang li teng lak pan kineu hong pokhia dana gen suakin maw. Ahi hanginah, Hebrew laimal paninah a kisit i et kik tak cianah, hih tua kineu pen tua ki li lak pan hiam, ahih kei leh huih li lak pan hiam cinah i et tak ciah huih li lak pan, ci ni mate, huih li lak pan hizaw hi cih pen tangthu le maw, i original paninah i et cianah kitel ci ni. Inah, tom gen mahmah lehang, a kineu pen thei khin ei te, hong piankhiat dan, koi pan piang hiam cih tua huih li lak pan, tua Alexander galkap mang li teng lak pan piang hi cinah a gen di leng. Hih lesson a bel ki-at lian ken, Sia Kham Bawi in amah hilhcianna genin, tua Alexander galkapte lakah a gilo khat mahmah khat om in, tua pa pen kineu hi cia, ei pawl hi lo maw, pawl dangte a vawh om e maw. A hanga tua pen i genkholhna tawh kituak thei tak lo ci ni maw. In tua sau gen kei ninah, hih kineu, tua ahih maninah Daniel lian 7 a le 8 a kineu pen a kibang hi cinah tom gen suk nuam ziau hang ei. Mate, tom gen suk nuam ziau inah, Daniel lian 7 a zong gen, lian 8 a zong gen inah, kibang hi ci. A khatna, a cil inah a neu cik hi, mate, a neu mahmah pan hong piangkhia. Daniel lian 7 a neu 8, Daniel lian 8 neu 9 cia ki-at inah, a nihna, a nih tuak unah hong khang hi, a neu mahmah pan kipan hong khang, a thumna, a nih tuak unah bawlsiat nading vangliatna nei. Mate, mi bawlsiat theih nading vangliatna nei, a lina, a nih tuak un kiliansak tuak, kamsia pau tuak, Daniel lian 7 a le 8 a maw. A ngana, a nih tuak un Pasian mite ngim, a ngim uh pen koi hiam ka hih ding, Pasian mite ngim uh hi. A gukna, a nih tuak un a nasep ding uh nei tuak inah, kamsangpa zong a sep ding teng uh gensak, bangteng sem ding, Daniel lian 7 neu 25, lian 8, 13, 14. A nih tuak unah leitung hun bei dong om ding uh hi. A nih tuak unah kisiat nading hun tung veve sam hi. Leitung bei dong om hanah a kisiat hun ding uh hong tung ding hi. A kuana, hih Daniel lian 7 sunga kineu inah pop limcing ahih maninah, dena again Daniel lian 8 sunga a tungkhan kineu zong tua mah hi. Tua ahih manah Daniel lian 2 le 7 sunga vangliatna pen milim biak phapharum hi pah hi ci. Tua hi leh tom gen ninah, hih kineu i a sep ding, banga le sep ding pen a genkholhna ah bang sem ding cia le. Lai Siangtho et kik lo sa, gen ziau thei dia, baih mahmah. Kineu in bang sep ding cia le. Pasian langpang ding, a mi siangthote do ding. Bang Lai Siangtho munah tun a mun gen kiau ni le. Daniel lian 7, a neu 25. Kong sim dia. Amah in a lianpen Pasian langpangin thu gen dinga, Pasian mite bawlsia ding hi. Amah in amaute biakna tawh kipawl thukham le pawibawlna hunte khelsak ding, hanciam dinga, ama khut sungah kum thum le a lang sung Pasian mite om ding uh hi. Nungkal lai sinsa i cia en, i tam gen nawn lo ci ni maw. Pasian mite do ding, biakpiakna tawh kisai pawibawlna hunte le thukhamte khel ding hi, a sep ding. Ok. Tua ciang i gen beh ding thupi kikup diam dia guai, Sunday, Monday. I gen khak loh, tel loh. Tel ta ni mate, tuutal kua, keltal kua, kineu kua. tel gen leng i hun zong sawn in, tua hi tawh kisai in zong maikal zong kisin lai in cin maw. I gen nop bulpi in ah tua Alexander galkap li teng pan hi lo hi ci a gen nuam pen hi zaw hi ve. In i genkholhna tawh guih bang hi a cihte khawng om in cin maw. A dang a gen a hilh cian nuam i om na gen nuam. Kineu pian dan. Tutal keltal kineu ciangah hilhcian beh nop, a kidot beh nop om diam? Gen beh nuam i om na. Gen beh nuam. Tena i cih bang tua hi tua kineu mate Alexander galkap li pa in nasepna. Sia Kham Bawi hilhcianna na ngai zo a kician mah, i gensak kician zo. Pulpit group sung om lai. Ama Facebook ah zong om lai. Ina na i cih banga aman langdong ngiat ina amau biakpiakna i cih pen hih sasiang bek tawh kibia in aman vok khawng tawh biasak ci ei ve. Tangthu sungah maw, tangthu suai kante. In en tuate kan a dial laibu tampi nei kul ding en maw. Ci ni na, pele gen ngei le tua ciang. Tutal ina kua e? Tutal pen ngaihsak lel ni. Medo Persia keltal, Greek kineu pen kua ci hi? Rome, tom kaih leng Rome hi na mate. Milim bia Rome lah kihel, tapidaw hong suak Rome zong kihel mate. Ci ni na tua ciang tel ziau ni. Ina leng suk cial ni den ciang hun kicina le kikum beh lai ni na. Tuesday ni en suk ni aw. Biakinnpi do, biakinnpi do. Biakbuk, biakinnpi hi mate. Biakinnpi do kuan maw? Kuan maw biakinnpi a do? Ha? Gen ni. Biakinnpi do kua? Kineu in. Koi ah biakinn? Koi ah biakinn? Ei biakinn lai lian lo. Jerusalem ah biakinn maw? Ei ke koi ah biakinn do a le kineu in? Sia Kim San, koi a biakinn nang tel dan hi zo, kei zong, kei tel dan zong no tel dan tawh kibang lo thei a. Tua koi a biak bik hi ta leh, do hi photphot hi ven maw. Koi koi a hi ta leh cin nei. Kinial thei lo, do hi photphot. Bang hang do cin a hang e la hang. Bang hang do sese le kineu in biak buk, biakinn. Do tak ding maw tua biak buk lel tak. Bang hang do ei a le? Denin gen hang mate. A sep ding, kineu sep ding. Pasian mi siangthote bawlsia ding, a lianpen Pasian langpang ding a, a mite biakna tawh kisai nite, thukhamte khelsak ding hi. Bang hang a biakinnpi do hiam, biakbuk do hiam? Lai Siangtho sim phot dia le. A tangthu in a, a thupiang dan a i lesson thu ci gen suk leng maw. A limlim in a, hih biakbuk i cih den a i gen. Mosi in a hua pian, Paikhiatna 25 pek a mate, a lian 25 pek a tua Pasian mual tungah lah bang tektek a a lam in a, hih biakbuk nasep i cih limlim in a, mawhmaisakna nasep ahi ve, mawhmaisakna nasep. Vantung a bang tektek a original a muh bang tektek a copy a bawl hi in a, biakbuk nasep in a, mawhmaisakna nasep hi in a, hang tuni a, tuhun a ei biakbuk dan hi lo maw, ci ni. Hi in a, biakbuk nasep in a, mawhmaisakna nasep ahih man in a, tua biakbuk nasep pen ci ni, leitung tangthu ah, Lai Siangtho ah, bang hun ciang kisem ahia le, biakbuk nasep pen, mawhmaisakna nasep pen, bang hun ciang kisem? Jesu singlamteh tawh hong sih ciangciang tua biakbuk nasep kisem, mawhmaisakna nasep. Tua sep khit teh bei ta, kisam nawn lo. Maw. Jesu hong sih khit teh tua biakbuk nasep pen bei ta, kisam nawn lo. Singlamteh tu hun ciangciang kisem ci leng. Ahi dia? Ahih kei leh bang ci? Koi ah? Ei, tua biakbuk nasep pen singlamteh tungah Jesu hong sih teh bei in a, a hang in a, a nasep pen bei tuan lo in a, vantungah kituah a ci ni. En, tua man a, i sin pen ni 2300 thu in a, thuk luai ciang a maitang a gengen phot, mai kal ciang kisin beh lai deih ciang maw. Ni 2300 thu in a, ni 2300 a cin ciang in a biakinnpi kisiansuah ding hi, thubulphuh kam ngai cih mate. Tua ciangah Jesu pen van siangtho mun panin ah siangtho pen munah lut hi, siampi nasep sem hi. Tua pen Khristian masate in ah hih Lai Siangtho a sim uh teh, ni 2300 cin ciang biakinnpi kisiansuah ding cih teh, Jesu hong kum kik ding sa in ah, William Miller le mate a lawmte in ah, a nungzuite in ah na hilh ngeingai in ah Jesu na dawn ngeingai kha uh ci ni ei maw. Hai le. Hih tengah i gen nop in bang hiam cih leh, tua biakbuk kineu in a do ci mai ni mate. Koi biakbuk hiam? Bang hangin a do hiam? A taktak in a, van biakbuk, kei leh mawhmaisakna nasep ahih manin a, aman tua do. In, i lesson a pen a vekin bel ngat lian kei ven. A tom a gen leng hih kum khat a khat vei ta hi, tua siansuahna ni, kilemna ni na mate. Ahi uh gen leng, tom mahmah in gen leng. Tua ni in a kum khat a khat vei bek siampi lian pen pa siangtho pen mun a lut in a, tua ni in a keel nih hong la in a mate. Keel nih hong paipih in a, keel khat ai hong san in a, hih koi pen Pasian keel hisak ding, koi pen dawi keel hisak ding ci-in ai hong san tak ciangin a mate. Tom gen leng, khat pen dawi keel hi in a, khat pen Pasian keel hi in a, dawi keel pen, amau a Hebrew a min khawng ahi ta mate, Azazel keel ci mate. Bang min hiam cian ling keng ei. Azazel keel ci-in a tua tungah, tua dawi keel tungah siampipa in a mawhna khempeuh a luzang ah bang ci? Suan ci mai ni mate. A luzang ah suan, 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 suan in a man khit tak ciangah tua Day of Atonement mate, kilemna ni-a tua keel pen, dawi keel pen gamlapi pekah ei Zopau bel gammang tulak in, amau la gammang tulak om lo, sehnel gamah suak ve maw. Tua cikmah ciang ciah kik nawn lo dingah kinawhkhia. In Pasian keel pen tom gen leng, go in a mate si, biakpiakna pia ci ziau ni. Tua keel kinawhkhia in a bang deihna nei a, bang lim la le guai? A deihna pen mawhna bei ding. Mawhna bei le tua kel bang kisai lai zang. Ahi a le kisai dan e, hi ve ka theih nop. Tua kel pen Satan lim la tom gen mahmah leng, mi khempeuh mawh hi, Lai Siangtho in ci mate, mi khempeuh mawh. Tua mawh a mai teng pen, a mawh pen mawk mai ziau tuan lo in ah, tua a mai mawh teng pen, mawhna teng pen Satan lutung a kisuan ding in ah, cing mah ciangah kik nawn, kileh kik nawn a gam, mate sehnel gamah kinawhkhia hi cih tak ciangah, hih tua Jesu siampi na sia a man tak ciang mate, ei khempeuh ci mai ni maw, mi khempeuh, midik khempeuh i a mawhna kimaisak teng pen Satan lutungah kisuan dingin, Satan a pen kibehlaplap, kibehlaplap ding hi maw, i cia mawhmaina tam semsem le maw. Amah kibehlap ding tam semsem, tam semsem ding cia, a thuak ding tam semsem ahih cianga, aman a tawm semsem dinga, tom gen leng hih biakbuk langdo ahi ta ve. Kuamah mawhna maise dah leh a langdona hang ci ni. In, Daniel lian 8 a neu 23 pan 25 i simkhawm dia khat vei guai. Kidong leng lah kidong thei semsem lo i te simkhawm leng ut hang ei. Daniel lian 8, 23 pan 25. I muna, khat nih thum sim nia le tua kumpi gamte a bei ding hun a nai ciangin gilo lua mahmah ding uh ahih manin gim a kipia ding hi. Tua ciangin ama thu bek thu a sa, mawhna pawlpawl tawh a kidim, zuauphuah hat kumpi khat hong om ding hi. Amah thahat mahmah dinga, ahi hangin ama thahatna ahi kei ding hi. Amah in kuathuai siatna piangsak dinga, ahihna khempeuh ah thahat mahmah ding hi. Amah in mi thahatte le Pasian mite a susia ding hi. A lungsim daplan lua ahih manin zuauphuah siamna tawh ahih khempeuh a tangtun ding hi. Amah kiliansak lua-in theihkholh loin mi tampi susia-in a lianpen kumpite kumpipa nangawn a langpan ding hi. Ahi hangin mihing thahatna kizang loin amah kisusia ding hi. Ei, kumpi khat hong pia tua pen gilo mahmah in thahat mahmah, ahi hang a thahatna pen amah a hi kei, a pia khat om ci maw. En, hih tengah tom gen to le hang biakinnpi a langdo pen kineu hi na, bang hang langdo hiam cih biakbuk nasep hi na, mawhmaisakna nasep hi na, mate. Mawhmaisakna nasep, Jesu nasep hi na, denai gen mah banga, tua mawhmai tang khempeuh dawi kel tungah kisuan mah banga Satan, Lucifer kici, mate Satan tungah kisuan ding ahih manin ah, amah van a thuak ding tam semsem, gik semsem ding cia, man tua mana langdo ci ni na. Hih tengah dena i thupatna i gen mate, Day of Atonement, siansuahna ni, kilemna ni, mawhsutna ni, mawhmaisakna ni a biakpiak dan teng hi na, nisim biakpiakna mate, tuate khempeuh beisak ding hi. Hih Daniel tua i sinna sungah i lesson ah en leng a lian 8, 10 pan 12 sung khawng ah bang ci hiam cih leh Pasian mite mate, aksite cih khawng gen in ah, tua i gen tak ciangin ah vantung nate do ding cih ciangin ah vantung nate aksite tektek lo in ah Lai Siangtho in pen Pasian mite aksi bang tang ding hi cih bang khawng na om ahih manin ah, ama do pen aksite le vantung nate tektek hi lo in ah Pasian mite, a lian pen Pasian mite do ding hi, bawlsia ding hi ci in ah do takpi in ah bawlsia takpi hi. Mate, hi in ah, koici bangin ah aman ah tua biakinn do hiam i cih tak ciang dena i gen mah bangin ah, a taktak in ah mawhmaisak nasep pen siampite nasep hi in ah, eite siampi neih in ah kua hiam cih leh Jesu hi in ah, van biakbuk ah siampi nasep tu man sem a mate, eite adingin ama sisan paulam in ah Pa kiangah hong thumsak a, tua kim lai pen in ah hih kineu in bangci do hiam cih leh tua siampiza pen sut in ah ama tungah mawhsutsak in ah mawhmaisak thei. Tu mahmah in zong mawhsutsak maisak thei. In tanglai in ah Mawhmaisakna ticket om in ah, tua ticket lei leng zong mawhmai ziau thei. Tun bel kizang lian nawn lo ci ni maw. A hang gen long sawt to lo diai te. In a siampi za mahmah zong sut mate. In tua khit ciang ah i lesson ah sinnate banban ah en suk leng om in ah, i siampi za la sut, a kumpi za zong sut ci ni maw. Siampi nasep la sut, kumpi za la sut in ah, tua kineu pen a tangthu ngiat iat tak ciangin ah, mate, tua ki 10 lak pan ki thum kibotkhiatna kineu hong po in ah, ci nungkal lesson ah sim khin i man ah, tua in ah kineu in ah hong khangkhang in ah, denai ge siampi za le kumpi za sut i cih mah bangin amah in ah tom gen mahmah le hang, vangliatna nih hong nei in ah, ki nih nei i cih mah bang a, batazi le nainganzi a nih hong len khawm thu zong khen thei mate. Biakna tawh a nih hong len kop in ah, tu mahmah gen ciang ah Vatican hi. Tua ahih manin ah thumaante langdo ding cih hih lesson a Lai Siangtho sungah zong om in ah, tua i gen tak ciang ah hih tua kineu in, ahih kei leh mate, Papa Rome in ah thumaan langpang in ah thumaan leilak denna hi ci mate. In tua pen amau bangci bang hiam cih leh, pawlpi in ah, pawlpi khut sungah thumaan pen pawlpi in ah, pawlpi khut sungah om in ah khel thei mate, thumaan khel thei. Amau tawh vangliatna nei hi cihna sangin ah, gupkhiatna nasep zong pawlpi khut sungah om hi. Tua ahih manin ah amau kiangah mawhsut le mai thei. In vangliatna nei ding a hang ama a hi lo hi, mi piak hi ci maw. Okay. I hun ummawh sang pai pian in ah, Wednesday ni sinna en suk pak ni aw. Biakinnpi kisiansuah ci in ah, bang hang a siansuah kul hiam ci in ah, diak in ah, tanglai in ah ci leng, zing le nitak in ah mawh nei mite in amau mawhna tawh kizui in ah, amau tatna i zahzah mate, tuu maw, keel maw, bawng maw, vakhu maw, gita maw mate, hong paipih in ah, tua amau mawh neite in go in ah si pen tua biakinn biakbuk ah kitheh in ah, kum khat bang hih tak ciang in ah bangci tua si teng pen hong kheng kei, hong tam kei, namsia lo kei in ah, a leitung cin le sa ni ci gen mawkmawk leng maw. Hong namsia lo ciang kisiansuah ci ne, ang tua namsiat man a kisiansuah ci zong i tuan kei in maw. Biakbuk hong siansuah uh hi ci. In ah, hih takah ci ni, a taktak a i thulu Daniel lian 8:14 hi in ah, zing le nitak biakpiakna 2300 vei cin ciangin ah biakinnpi kisiansuah ding hi ci in ah, biakinn siansuahna tawh kisai hong gen in ah, hih tengah bang hiam cih leh, tua siampi laibu sungah zong tua bangin na gen in ah, tom gen le hang, mawhphelhna ni kum khat a khat vei ta siampite na siangtho pen mun lut ah a nasep hi in ah, tua a mawhna khempeuh tua ni in ah kisawp siang, kipai mang ahih manin ah mawhmai taktak ta mate, den a i gen dawi keel, Azazel keel tungah kisuan ta hi cih maw. Tua gen nuam hang hi. Biakinnpi kisiansuahna mate. In Wednesday ni sinna Daniel lian 8:14 hi in ah, Thursday ni sinna i etteh Daniel lian 8:13 hong nung pai in ah, hih tengah bangci hiam cih leh, hih genkholhna mangmuhnate bangtan sawt ding hiam cih dotna hi in ah, ni 2300 zingsang nitak biakpiakna 2300 a cin ciangin ah biakinnpi kisiansuah ding hi cih ni 2300 genkholhna hi in ah, ni 2300 genkholhna in ah kua teng hun huam hiam cih leh, Medo-Persia hun pan huam in ah, Medo-Persia hun, Greek hun, milim bia Rome hun, Tapidaw Rome hun huam in ah, Michael a sin dih manin tuni in a tom hong gen ning in ah, 1844 kum in ah cing in ah biakinn kisiansuahna Jesu van biakbuk siangtho pen mun ah lut in ah, tua ni pen William Miller ten Jesu kum ding sa in ah dawn kha a, a kipat hun pen tu in ah tawmcik gen suk kiau pak leng in ah, BC bangzah kum ahi a kipat, 450, 547 mah de. 457 mai mah de. Tua kipan in ah, 1844 ciang pen, ni 2300 cing hi, Michael a kicing zaw sin lai ding hi hang cih. Hih sapi teng, a nasep teng in, mate, kua lim la hiam cih, tua teng lesson hi in cin, i i tomsak nuam ta zaw a tom thei lo pawl maw. Tua nangawn i tomkaih mahmah hi in ah, kicin nam ken cin, i siate, mate siapite gennate ngai kawm in ah, hih genkholhnate, mate phawk kawm in leh, eite i sep ding in ah bang hiam cih leh, tua hamphatna pen Satan in ah i hong phawksak nuam lo e maw. Tua maw sutna teng. Tua ahih manin ah Jesu i hamphatna pen tu laitak van biakbuk ah eite adingin palai in om a, siampi in om a, tu mahmah in ah khitui naptui tawh i mawhnate sut in ah thum in ah i hih leh Satan tua kisuan ding a, tua thukhen ni tak ciang ei, mate ama mai ah hangsan taka, maingal taka ding ngam ding hang a, mate bawlkholhsak vangam nuam luah zo ding hi hang cih tua teng pen a gen nuam ihi hi. Tua teng ci mai ni guai. A hoih om sun Topa'n thupha hong piaksak hen la, amah up semsemna, muan semsemna hong hisak ta hen. I omna tak pai tun kim ciat le naupangte a sampa hi ni. Lai Siangtho le la saksakna pangte tungah lungdam hang. Tu-in ah tawpna la ding lam makaite na zunsak khol un ah mai hun sehna nei ning. Sumpi ngah za gen masa ning ei, sumpi ngah za, 167. Mai Sabbath ni a hun uk dingin ah Lia Ngai Nu, Lapaw Elder Pa Khupte innkuan, lesson Sia Ngin Sawm Khup, gamdang tangthu Lia Niangpi. Tawpna thungen dingin ah Sia Do Mang mah ciau hi ning. Hun a om dih sia. Hun a om. Tawpna la dingin ah nambat 12, Ngai in ka kha aw. La i muh leh dilamin ah sakhawm ni. Tuipi tung zong thang hi, la pha sakna a aw zang nop huai bel hi, i kikhel mawhna bel a thu gen hi. Thuciamna kim kham vantung mihingte in a aw zang nop huai in la sa uh hi. Nitak ka Pa, zingsang ciang lungdam sak hi, sawtvei kuam mial in na mua pa sak hi. La aw zak ciang mailam nawtin i pai hi, lungkham pak hi, te aw hong pai un ci. Khua mial sungah Topa Jesu kiko hi, vantung inn lam hilhna thupha aw hi. Thuciamna cing kham vantung mihingte in a zang nop huai in la sa uh hi. Nitak ka Pa, zingsang ciang lungdam sak hi, sawtvei kuam mial in na khua pa sak hi. Gamlapi ah nitak sik long king bangin leitung tui tung ah Jesu aw ging hi. Tui then tam lo a vanleng mi tampi in Tuucing Topa aw na kiang kong pai hi. Thuciamna cing kham vantung mihingte in a zang nop huai in la sa uh hi. Nitak ka Pa, zingsang ciang lungdam sak hi, sawtvei kuam mial in na khua pa sak hi. Tu laitak hi lungkham a sawt thang in a, khua mial kheng le nuamna khua vak ding hi. A gimte zui na lam a bei ciangin a, Kha Siangtho mang ding hi, mang tung ding hi. Thuciamna cing kham vantung mihingte in a zang nop huai in la sa uh hi. Nitak ka Pa, zingsang ciang lungdam sak hi, sawtvei kuam mial in na khua pa sak hi. Lungdam kohna nei ni. Pa Pasian, hih bang hun hoih hun manpha nong ngahsak na min siang na kong phat uh hi. Aw Pa Pasian, na tate kong paipih uh lungkhamna, sinkhamnate, lungnop tawldamna tawh laihsak in, pumpi damlohna khempeuh, pumpi taksa damna, kha damna teng pia in. Tuni Sabbath ni zingsang lam in ah khan tuamtuam nam a kammalte kikumkhawm in sinkhawm in Topa hunte nong gualzawhpih lungdam ung. Ka sin uh ka kikup thute, aw Kha Siangtho in nangmah thuthukte telsiamna in nuntakpih zawhna hong guan inla, nangmah hong it semsem le nangmah tawh kalsuan khawm nungta khawm na tate hi in ah vangam nuam kong tun dong nangmah nungah citaktakin hong zui tawntung na tate hong hisak in. Siangtho biakpiaknate zong Topa nangman kithuahpih in. Hong buaisak nuam kha gilo, dawi gilo nasepna, mimal sim, lungsim ngaihsutna le biakinn kim, biakinn pam ah hong hepkhiatsak inla nangmah vangliatna tawh hong tuam in. Jesu min tawh lungdamna kun thungen kiap kik ung Pa Pasian. Amen. Thuzaksakna tawm nei pak ning in ah, kizaksak zel mah bangin ah.